Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib nej sawv daws txhua leej txhua tus, tsoom niam, tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom kwv tij muam npawg nej sawv daws. Li tseem ceeb ntu no los kuj yog ntu uas 87 kiag lawm thiab. Yog li no no ntu no los kuj muaj ntau lub ntsiab lus uas nyob rau hauv no tsim nyog rau peb sawv daws coj mus khaws siv kawg nkaus li thiab. Es nej nug tus twg tsim nyog coj mus khaws siv na los ho coj mus khaws siv rau hauv nej lub neej mog. Es li tseem ceeb ntu no los kuj yog ntu uas 87 kiag lawm thiab. Nej tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus, leej twg ho tsis tau nias lub tswb uas yog pub rau kuv caum kuv no los thov pab nias pub rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv tso zaj tshiab tuaj mus los koj thiaj li yuav tau paub, thiaj li yuav tau pom, thiaj li yuav tau tuaj nrog kuv mloog ua tib ke, mloog ua ke lom zem thaum lub sij hawm uas koj nkees nkees. Yog li no no thov coj caw rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog txuas ntxiv li tseem ceeb ntu 87 ntawm no seb kuv yuav muab tham tau txawv lom zem thiab txaus ntshai zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Thaum uas Mas Tshau Yem nws tau ua txoj kev txim txhaum loj uas yog tau muab txiv huab tais vaj ntxwv cov tub rog nchuav los tawm tsam nrog Lis Tsheej Xeeb uas yog ib tug tib neeg dog dig lossis puas yog ib tug tub rog xwb, tiam sis nws muab nchuav los tawm tsam ua rau cov tub rog puas si mus lawm ntau kawg nkaus. Nws txoj kev vam thiab nws txoj kev cia siab hais tias nws yuav tau ib txais ib txoj kev pab uas yog 200 leej tug tub rog los ntawm txiv huab tais vaj ntxwv Suav liab es coj los mus pab, coj los mus pab tua kom tau txiv huab tais Lis Koob Tsheej tsoo kom tau lawv lub nroog, vim yog lawv tau tua nws poj nws sev tuag lawm. Tiam sis qhov ntawm no nws tseem raug cais los mus tag nrho, nws twb tsis tau los ib qho peev dab tsi li. Nws tsis kam muab daim txiaj yuav phiaj rau txiv huab tais vaj ntxwv, thiab nws yuav tsis kam uas yog thim txiv huab tais vaj ntxwv cov tub rog. Txiv huab tais vaj ntxwv nws yeej muab ob txoj hau kev rau nws xaiv rau nws taug, tiam sis ob txoj ntawm no nws yeej tsis xaiv nws yeej tsis taug li. Kuj txhais tau hais tias nws tsis nyiam txog rau ob txoj hau kev ntawm no, ces nws thiaj li txiav txim siab, nws muaj lub siab xav tau hais tias nws yuav yeem zog los yog na los muab txiv huab tais vaj ntxwv txov nyob rau ntawm no, es nws mam li yog tus txiv huab tais vaj ntxwv xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag tsis zoo li qhov ntawm uas nws xav. Peb ua tib neeg nyob ces nws zoo li no ntag. Qhov twg yog koj vum loj vum khawb, tsis mloog txog rau lus lwm tus hais lawm, txog thaum kawg koj nqis tes ua, tab txawm koj tshaj li npaum li twg los yeej muaj luag lwm tus tshaj li ib yam nkaus li koj. Qhov ntawm no nws tseem los yog ib txoj kev kawm, tsis hais yuav yog dab tsi los xij, khwv khoom los xij, twb yuav muaj ib txoj kev kawm. Tsis hais yuav yog kev ua fuab noj fuab haus los xij, twb yuav muaj ib txoj kev kawm. Kev uas peb ua ib txoj hauj lwm uas dog dig xwb los nws twb yuav yog ib txoj kev kawm rau peb tag nrho. Ces thaum no txiv huab tais vaj ntxwv Suav liab thiaj li xaiv tag nrho nws cov thawj txiv tsav xwm uas muaj zoo laj lim tswv yim, thiab cov thawj txiv tsav xwm ntawm no yuav tsis yog cov thawj txiv tsav xwm uas nws kawm ntaub ntawv xwb. Nws kawm ntaub ntawv tag los nws tseem muaj zoo tub ntsuj thiab. Ces cov thawj txiv tsav xwm uas zoo li ntawm no thiaj li yog cov uas tsim nyog yuav los kav tswj lub nroog ntawd. Nws tub ntsuj los muaj, nws tswv yim los muaj, paub txog nws kev cai uas ua tsov rog. Ces qhov ntawm no thiaj li yuav phim thiab tsim nyog los mus tawm tsam lossis puas los mus kav tswj lub teb chaws Hmoob ntawd, txhawm rau qhov kom lub teb chaws Hmoob ntawd nws thiaj li nyob tiaj tus tau, tsis muaj leej twg yuav tsoo tau nkag tuaj. Ces thaum no nws txawm qhib ib lub rooj sib tw rau cov thawj txiv tsav xwm ntawd ntag. Nws qhib lub rooj sib tw ntawm no yog muaj 13 leej thawj txiv tsav xwm uas muaj zoo tub ntsuj tes taw thiab muaj zoo laj lim tswv yim, thiaj li sib tw tswv yim tag uas yog ib hnub nkaus lawm. Ces thiaj li raug xaiv los ntawm peb leej uas tswv yim siab sib ntsawj ntsuj tsoom, tiam sis tsis paub tias txuj ci lawm puas yuav muaj txaus. Ces thaum no hnub qab lawv thiaj li sib tw los ntawm kev kom txuj. Ces sib tw los ntawm kev kom txuj ntawd, ces peb leeg ntawd, ces ob leeg txog poob lawm, tsuas tshuav tib leeg lawm xwb. Tib leeg ntawd thiab tshuav rau ib tus uas nws tsis yog tus uas raug xaiv los ntawm uas tswv yim, tiam sis tam sim no nws yog tus uas raug xaiv los ntawm uas tais taw tub ntsuj lawm ntag. Ces thaum no txiv huab tais vaj ntxwv Suav liab nws thiaj li nyob rawv rau saum nws lub rooj npua npua teg tag nrho thiab hais tias, Txhaij Tsoom Yej, koj yog tus uas tau txoj kev sib tw muaj yeej nyob rau zaum no lawm ntag. Ces thaum no tus thawj txiv tsav xwm Txhaij Tsoom Yej ntawd, nws thiaj li teg kiag los ntsia rau txiv huab tais nws xav zoj tias tau txoj kev sib tw muaj yeej li cas. Nws twb tsis tau nrog tus thawj txiv tsav xwm nyob rau sab tod sib tawm tsam. Ces thawj txiv tsav xwm Txhaij Tsoom Yej thiaj li tias, Txiv huab tais, yog ua li cas koj hais li ko? Ces thaum no txiv huab tais vaj ntxwv thiaj li tias, Txhaij Tsoom Yej, koj yog tus uas sib tw los ntawm laj lim tswv yim, los koj muaj txaus, kev ua tsov rog los koj muaj txhij, tes taw tub ntsuj los koj muaj zoo txaus lawm. Ces kuv txaus siab thiab kuv zoo siab nrog rau koj. Ntawm no yog daim phiaj uas koj yuav mus kav tswj tom lub teb chaws Hmoob. Hoov Tsoom Yej, koj yog tus uas yuav los mus nrog Txhaij Tsoom Yej, neb ob leeg ntag. Mas nkawd ob leeg ntawm no yeej yog ob tug tub kawm uas los ua tib ke xwb. Nkawd ob tug ntawm no yog ob tug uas kwv tij thiab xwb, nws kuj tsis yog tias kwv tij yuav koom niam koom txiv yug, tiam sis mas kwv tij los ntawm uas kwv tij phooj ywg xwb. Nkawd ob leeg ntawm no yog ob tug uas thaum ub tau qhib tib lub chav kawm los ua tib ke xwb. Nkawd ob leeg mus kawm los xwb. Kuv txawj laj lim tswv yim los kuv qhia rau koj, koj txawj tes taw tub ntsuj los koj qhia rau kuv. Nkawd ob leeg ntawm no yog ob tug tib neeg uas ntseeg siab tshaj plaws, tiam sis xav tsis txog tias txiv huab tais Vaj Ntxwv Suav Liab tseem raug xaiv rau nkawd ob tug ntawm no thiab. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm Txhaij Tsoom Yej nws thiaj li los kiag ua ntej ntag. Hoov Tsoom Yej nws thiaj li tsaws kiag qab los thiab los txog ntua rau ntawm txiv huab tais hauv ntej, nkawd ob leeg txhos caug ntua tam sim ntawd. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Ntxwv Suav Liab thiaj li hais tias, Txhaij Tsoom Yej thiab Hoov Tsoom Yej, qhia los rau kuv seb neb ob leeg ntawm neb ko, neb nyob rau qhov twg tuaj? Thaum no nyob li ntawm txiv huab tais mas nws yeej paub tias nkawd nyob rau qhov twg lawm. Txhawm rau qhov kom nws sawv los qhia, es kom cov tub rog sawv daws lawv thiaj li yuav paub txog ntawm nkawd ob leeg ntawm no. Ces nkawd ob leeg thiaj li sawv los qhia nrov nrov tag zog rau cov tub rog hais tias nkawd ob leeg yog kwv tij nyob koom tib zej tib zos uas yog tib xeem xwb. Ces nkawd tsuas txawv nkawd ob lub npe xwb, nkawd lub xeem ces yeej tsis txawv li ntag. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Ntxwv Suav Liab thiaj li cev kiag daim phiaj rau Txhaij Tsoom Yej. Nws thiaj li tuav kiag daim phiaj ntawd thiab hais tias, Kuv zoo siab txais tos koj lub meej mom txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais Vaj Ntxwv thiaj li nyob rau tod muaj yog 180 txhiab leej tus tub rog. Kuv yuav tso neb ob leeg mus nyob rau tod, muaj tub rog yuav xa neb mus, neb mus kav lub nroog nyob rau tod, tsis txhob tuam yim, tsis txhob plhom moj, qhov twg yuav muaj dab tsi los sau ntaub sau ntawv tuaj caw rau kuv tau, tsim nyog yuav ua qhov twg mam li ua nawb mog. Ces thaum no nkawd ob leeg txawm tsaug xa tuaj lub, nkawd tuaj txog rau hauv lub nroog no, ces tuaj nrog ib tug thawj hauv rog loj tuaj txog rau hauv no ces cov tub rog ntawm no ces lawv yeej paub tas hais tias tus ntawm no ces yog thawj hauv rog loj lawm ntag. Ces lawv thiaj li qhib kiag rooj vag tiam sis tsaws tswv qab ntawd los caij tsawv ib lub tsheb nees, hnav tsawv cev khaub ncaws huab tais los thiab. Ces lawv los txog ntua rau saum uas qhov chaw txiv huab tais Mas Tshau Yem zaum saum no, ces cov tub rog ntawd tuaj yog muaj yog 1000 leej, lawv thiaj li los nthuav zom zaws txiv huab tais Mas Tshau Yem lub rooj ntawd txav zog rau ib qho, txav kiag lub tshiab los tso kiag rau tus thawj hauv rog loj dua ntais tuaj nyob rau pem vaj loog Vaj Ntxwv Suav Liab tuaj. Nws thiaj li nthe nrov nrov rau sawv daws hais tias, Kuv cov me kwv tij sawv daws, nej puas tseem nco tau kuv lawm? Thaum no ces lawv txawm qw ib suab ntxov ntxov hais tias nco tau kawg. Thaum no ces tus thawj hauv zog ntawd thiaj li tias hnub no peb hloov tus txiv huab tais lawm. Txiv huab tais Mas Tshau Yem nws plhom moj ua tsis raws li ntawm txiv huab tais Vaj Ntxwv cov lus. Kav hais tias nws txawj nws ntse, tsis vam khom txog txiv huab tais Vaj Ntxwv. Yog li no no nws thiaj li tau muab txiv huab tais Vaj Ntxwv cov tub rog mus plhom moj, ua rau lawv ces tuag los mus lawm coob leej ntau tus kawg nkaus. Puag thaum uas txiv huab tais Vaj Ntxwv nws tso tuaj, nws tso nws cov tub rog tuaj, muaj yog 350 leej, 50 txhiab leej tus tub rog. Tiam sis tam sim ntawd no nej tshuav pes tsawg pua txhiab leej lawm xwb. Ces thaum no ib tug thawj txiv tsav xwm uas nyob rau ntawd thiaj li hais tias peb tshuav yog 180 txhiab leej. Ces thaum no tus thawj zog ntawd thiaj li hais tias yog lawm, tsim nyog tshaj plaws lawm. Nej xav seb yog tias ib tug txiv huab tais nyob rau qhov twg es nws cov tub rog tuag coob tag npaum li no, puas yuav tsim nyog yuav hloov lawm? Thaum no ces lawv cov thawj txiv tsav xwm los lawv kuj xav zom zaws thiab xwb, lawv kuj tsis muaj leej twg yuav hais tawm los tau thiab. Tiam sis tus thawj zog ntawd thiaj li hais tias, mloog kom zoo kuv hais, tam sim no tsis yog kuv cov lus, tiam sis yog txiv huab tais Vaj Ntxwv cov lus lawm. Nws thiaj li nthuav kiag daim ntawv nrov plawg tam sim ntawd thiab hais tias, ntawm no kuv yog nej Vaj Leej Txiv. Tsab ntaub ntawv uas kuv tau sau tseg nyob rau ntawm no yog txoj cai los ntawm kuv lub vaj loog uas kuv tau muab tus txiv huab tais ntawm no nws pauv lawm. Tam sim no nej tus txiv huab tais Mas Tshau Yem raug txiv caj dab lawm, vim nws ua tsis raws li ntawm kuv cov lus. Kuv muab ob nqe lus rau nws xaiv, tiam sis nws tsis xaiv, kuv qhia tag yuav tsis zais. Ob nqe lus ntawd, nqe ib, ces yog nws kom tsis muab daim txiaj yawg phiaj rau kuv, tso nws mus ua niam txiv laj mej pej xeem, tsis muaj txoj cai yuav los huab tais dua ib zaug ntxiv. Kuv hloov dua huab tais rau nws. Nqe thib ob ntawd, ces yog kom nws pauv nws lub teb chaws, tsis txhob yog kuv lub, es thim nws cov tub rog rov qab rau kuv. Tiam sis nws tsis txaus siab, nws tsis kam. Nws thiaj li sawv los tawm tsam nrog kuv, kuv thiaj li muab nws txiav caj dab lawm. Yog li no no txoj kev txoj cai ua ib tug txiv huab tais twg, yog hais tias tus txiv huab tais ntawd nws plhom moj thiab nws tuam sim, yuav phom sij rau lub teb chaws. Txog thaum tub rog tag lawm, ces lub teb chaws nws rov qab rog poob dua ib zaug ntxiv xwb. Yog li no no hnub no kuv thiaj li txiav txim siab pauv rau txiv huab tais tshiab, uas yog tus txiv huab tais ntawm no muaj lub npe hu hais tias Txhaij Tsu Yej. Thaum no lawv cov tub rog sawv daws lawv npuaj teg zom zaws tam sim ntawd. Txhaij Tsu Yej nws sawv tsees yoj teg zom zaws tuaj rau lawv hais tias, tau lawm, tau lawm. Ua rau cov thawj txiv tsav xwm sawv daws mas twb tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa qhov muag mus ntsia. Tab txawm tias lawv ib txwm nyob rau hauv lub vaj loog hauv no los, ntawm no yog thawj hauv rog uas muaj meej mom siab rau tais nyob rau pem vaj loog vaj ntxwv lawm, ces lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav sawv los ntsia. Thiab cov thawj txiv tsav xwm ntawm no los tab txawm lawv nyob rau pem xwb los, lawv tuaj txog nyob rau hauv no lawm, ces mas Tshau Yem yuav tsum tau txhom caug thiab. Muab hais los mus tias lawv cov ntawm no yog cov neeg muaj meej mom. Thaum no ces lawv cov thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li nyuam hawm zog thiab tias thov hawm koj txiv huab tais, lawv thiaj li los hawm zom zaws. Thaum no Txhaij Tsu Yej nws thiaj li sawv tsees mus thiab hais tias, hnub no kuv yog tus txiv huab tais los kav daim av ntawm no. Kuv hais li cas txhua txhua tus tub rog yuav tsum mloog raws li kuv hais. Yog tsis mloog raws li kuv hais, caj dab kawg tu, kuv muaj txoj cai yuav txiav caj dab txhua txhua tus. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li qw ib suab thiab hais tias yuav mloog raws li txiv huab tais hais. Tiam sis muaj qee cov tub rog uas yog cov tub rog Hmoob ntawd, thaum thawj lawv cov thawj coj ntxeev siab rau txiv huab tais tag, hnub no lawv los ua hauj lwm rau txiv huab tais Suav liab. Tus qub ntawm no ua phem phem tag zog rau lawv, ces tsis paub hais tias tus tshiab ntawm no lawm, xyov nws yuav ua zoo li cas thiab. Ces lawv tus twg los tus uas lam tsa tes kom tsis txhob raug txiav caj dab xwb. Ces thaum no lub Txhaij Tsu Yej nws tau los tuav kiag Kav Tswj lub nroog ntawm no. Txij ntua li thaum uas muaj qhov teeb meem ntawd los txwm nkaus plaub lub hlis nkaus xwb, ces nws thiaj tau tuav kiag los ntawm lub teb chaws ntawm no. Ua ntej thaum uas nkawd yuav tuaj, txiv huab tais nws yeej muaj nws ib tsab ntawv uas yuav muab rau nkawd nqa tuaj. Tuaj txog ces thaum uas tus thawj raug mus tsev lawm, nkawd thiaj li muab tsab ntawv ntawd coj los mus nthuav saib. Tsab ntawv ntawd sau hais tias, Txhaij Tsoo Yej thiab Hoo Tsoo Yej, Nej ob leeg yog ob tug kwv tij ua hauj lwm ua tib ke, nej ib leeg tso siab rau ib leeg. Lub teb chaws Hmoob nws nyob ruaj khov heev, tsis txhob los plho moj tuam sim, tsim nyog yuav ua li cas mam li ua. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj, yuav tsum ua kom pab pem Hmoob ntawd tawg kom tag. Ces nkawd ob leeg nkawd saib kiag tsab ntawv tag xwb, ces thaum no tus txiv huab tais los sis puas yog Txhaij Tsoo Yej thiaj li hais tias, Phooj ywg, tam sim ntawm no muaj daim teeb meem zoo li no, ua rau wb tau nce los yog tus loj, tau nce los yog tus coj. Hais cov tub rog mloog, hais leej twg los leej twg yuav, hais cov thawj txij tsav xwm los lawv yuav. Tam sim no ces koj yog kuv tus thawj hauv rog, tiam sis kuv yuav tso ib txoj hauj lwm rau koj ua. Ces thaum no Huv Tsoo Yej thiaj li tias, Txiv huab tais, koj yuav tso hauj lwm dab tsi rau kuv ua los tau kawg. Ces Txhaij Tsoo Yej thiaj li hais tias, Txog lub sij hawm lawm uas koj cia li nqes mus nyob rau nram uas lub teb chaws Hmoob uas nws tseem tshuav ib daim nyob rau nrad, cia li soj ntsuam kom tau ntawm lub teb chaws, soj ntsuam kom tau lub vaj loog nyob rau hauv. Qhov twg yuav zoo txov dua, qhov ntawd peb mam li txov tom qab. Qhia rau koj paub hais tias lub tswv yim nyob rau saum no ces yog npaj uas yuav txov kom tau ntag. Koj ib tug thawj txij tsav xwm, kuv ntseeg siab rau koj. Ces thaum no Huv Tsoo Yej thiaj li tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Thaum no ces Txhaij Tsoo Yej thiaj li tias, Koj npaj siab tau uas yuav mus tag kis lawm ntag. Nkawd ob leeg tuaj nyob rau hauv no twb tsis tau txwm ib lub hlis, tiam sis nkawd twb pib ua nkawd txoj hauj lwm tuaj mus lawm. Thaum no lub Maj Tshau Yem nyob ces Maj Tshau Yem ua kas txoj hauj lwm ntawm no, ces nws ua qhov twg mus los tsis tshua txuag siab. Tiam sis zaum no lub vaj loog ntawm no nws pauv log tus txiv huab tais tshiab, txhua tsav txhua yam los pauv tshiab tag. Ces thaum no txiv huab tais Maj Tshau Yem nws tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Ces nyob li ntawd nws cov tub rog thiab nws cov thawj txij tsav xwm los nws kuj yog puag thaum ub txiv huab tais Vaj Ntxwv xa tuaj thiab xwb. Ces lawv los kuj yuav tsis yuav mob mob siab npaum li twg hais tias lawv tus txiv huab tais poob lawm. Lawv kuj pab tus txiv huab tais tshiab ntawm no sib tawm laj lim tswv yim ua thiab. Ces nyob li nram vaj loog nram no, txiv huab tais Lis Koob Tsheej thaum uas nws hnov txog Maj Tshau Yem lub suab lub npe nrov ncha thoob plaws rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, zoo tas nkaus li ib tauv pa uas tso dim tuaj mus sawv daws pom. Ces txiv huab tais Lis Koob Tsheej nws thiaj li hnov txog Maj Tshau Yem lub suab lub npe hais tias Maj Tshau Yem nws tau plhom moj tuam sim rau daim av Hmoob, nws tau tso nws cov tub rog plhom moj tuam sim uas tau raug tuag los ntawm uas 77 txhiab leej. Tiam sis los ntawm tib tus thawj hauv rog xwb, tej tuag tag ntau npaum li ntawd. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Ntxwv nws hnov txog rau qhov ntawm no, vim yog Maj Tshau Yem plhom moj, txiv huab tais Vaj Ntxwv thiaj li tau muab Maj Tshau Yem tua pov tseg lawm. Thaum no ces ua rau ob cag peb ncig, lub suab lub npe los ntawm tus thawj hauv rog uas tau kav thiab tau tua tag ntau pab ntau pawg ntawm cov tub rog, ua rau lawv pom txog hais tias daim av Hmoob ntawm no tej zaum nws tseem yuav muaj dua ib daim av Hmoob uas dav tuaj mus dua ib zaug ntxiv thiab, vim nws muaj tus zoo thawj coj thiab nws muaj tus zoo thawj hauv rog uas tshaj li thiab muaj tsab peev xwm heev, uas nws ib leeg xwb los tua tau txhiab txhiab pua pua leej tus tub rog. Ces thaum no cov Hmoob uas nyob rau sab qab teb, cov neeg muaj zoo txuj zog ntawd lawv paub hais tias daim av Hmoob ntawm no nws me lawm. Tiam sis tam sim no ces cov neeg muaj zoo txuj, ces nws pib tuaj zom zaws tuaj ua tub rog lawm ntag. Vim yog tib lub suab npe nrov ncha ntawm no xwb, lawv thiaj li tseem rov qab xav tuaj ua tub rog dua ib zaug ntxiv. Cov tib neeg uas thaum ub teb chaws tawg twb khiav mus rau sab Sov Choj lawm los, lawv yeej tseem rov qab nce tuaj quj qees hais tias yuav tuaj muab daim av ntawm no nthuav kom dav, kom Hmoob muaj teb muaj chaw dua ib zaug ntxiv, kom Hmoob tsis txhob khiav teb chaw chaw rau txhua txhia qhov chaw, es nyob mus dai rau luag lwm haiv xwb. Lawv rov qab sawv tuaj dua ib zaug ntxiv vim txoj kev tsis xav nyob rau hav zoov hav tsuag, lawv thiaj li sawv tuaj dua ib zaug ntxiv. Thaum no Lis Tsheej Xeeb thiab txiv huab tais Lis Koob Tsheej thiab Zoov lawv nyob rau hauv no, nyob nyob muaj ib co lawv cia li tuaj txog. Vim ntawd yog cov thawj tswv zos, lawv coj tau lawv cov neeg tuaj hais tias yuav tuaj ua tub rog, qhia tag qhia npe tag. Ces txiv huab tais Lis Koob Tsheej nws kuj mus tshawb cov ntaub ntawv los los kuj pom cov npe muaj li ntawd thiab. Nws thiaj li tau txais los cov tub rog los ntawm 15 leej, uas yog ib co tub txuj uas tshaj lij kawg nkaus li. Muab hais los mus lawm nws kuj tsis yuav tsis tshaj tshaj li luaj twg, tiam sis kuj xav hais tias li no ces txaus kawg nkaus li lawm. Ces thaum no nyob li ntawm Hoov Tsoo Yej, ces nws txawm tuaj, nws txawm muab cov tub rog nyob rau hauv no tua ib tug ntawd, nws kuj tsis tua coob coob tus thiab. Ces nws txawm muab lawv cov khaub ncaws coj los na siv ua lawv cov tub rog, dag ua lawv cov tub rog, dag lawv npe ua xwb lauj. Ces nws txawm nyob rau hauv no. Nws tus tub rog ntawm no yog ib tug tub rog uas de zaub nyuj zaub nees xwb, tiam sis nws kuj txaus siab ua txaus siab mus de thiab. Nws cov phooj ywg ntawd thaum uas lawv pom txog hais tias ib tug tib neeg ntawd uas nws yog ib tug tib neeg tshiab tuaj, lawv kuj tsis pom lawv tus phooj ywg lawm. Ces lawv kuj nug hais tias, Leej npawg, koj yog leej twg? Ua li cas koj yuav tuaj nrog peb ua hauj lwm nyob rau ntawm no? Peb tus phooj ywg ntawd ne, nws tsis nyob lawm los? Ces thaum no yawg thiaj li xav zoj yuav tsum tau dag kom tau, yog tsis li no mas yuav peem quav. Ces nws thiaj li tias nws tus phooj ywg ntawd nws tsaug mus tsev lawm. Nws mus tsev lawm, nws yuav tsis tuaj lawm. Txiv huab tais thiaj li muab kuv hloov los yuav nws lub npe, siv nws lub npe nyob rau ntawm no xwb. Ces thaum no lawv thiaj li xav zoj, puas yog tiag mas? Puas yog txiv huab tais hloov koj npe los tiag tiag? Koj sim muab koj lub npe rau peb saib seb. Thaum no nws thiaj li thau kiag daim txiaj yuav phiaj ntawd tawm plaws lawm thiab tias ntawm no yog txiv huab tais muab rau kuv. Thaum no ces lawv thiaj li xav zoj tias txiv huab tais muab rau koj, ua cas ho tsis sau koj lub npe no mas? Ua li cas ho sau peb tus phooj ywg mus tsev ntawd lub npe xwb? Ces thaum no Hoov Tsoo Yej thiaj li hais tias, txiv huab tais nws tsis sau vim tam sim no nws muaj sij hawm, nws tsis muaj sij hawm, nws hauj lwm ntau heev nws thiaj li yuav tsis tau npaj txog qhov yuav ua ntawm no. Yog li no, tom ntej tam no xwb nws yuav ua lawm ntag, tam sim no ces nws kuj yuav tsis tau ua. Ces thaum no ib tug tub rog ib tug phooj ywg ntawd thiaj li hais tias, Wow, es ntawm no twb tsis yog txiv huab tais ua ne, ntawm no tsuas txiv huab tais txhib rau cov tub uas ntaus txuas ntaus hlau no ua xwb los sav. Ces thaum no yawg thiaj li xav zoj, ua cas yawg twb yog tus thawj txwv tsav xwm thiab caw nra tau qos qib ua luaj li. Ces yawg thiaj li hais tias, vim txiv huab tais nws tsis khoom coj nug txog no kuv lub npe, ces txiv huab tais thiaj li hais tias kuv lam coj daim qub ntawm no tsuas yog muaj npe xwb. Ces ib hnub twg txiv huab tais mam li ua rau kuv no. Txiv huab tais hais li ntawd xwb kuv los kuj tsis paub thiab. Ces lawv los kuj xav zoj tias kav liam mas tej no xwb tsis quav ntsej txog. Ces lawv thiaj li nyias ua nyias hauj lwm zoo li qub xwb. Ces nyob li ntawm yawg, yawg nyob rau hauv no ces yawg pheej sau ntaub sau ntawv mus rau Txhaij Tsoo Yej. Txhaij Tsoo Yej li hnov txog rau cov ntaub ntawv uas tuaj ntawd, ces lub vaj loog hauv no muaj tub rog yog 60,000 leej xwb. 60,000 leej tus tub rog ntawm no xwb, nws yeej tsis yog ib qho txaus tshiab kiag li. Ces Txhaij Tsoo Yej los nws kuj muaj siab thiab los pob, nws kuj zoo siab thiab nws kuj muaj siab thiab, vim yog hais tias lub vaj loog ntawd tshuav tub rog tsawg heev, tiam sis nws kuj yuav tsis tuam yim thiab, vim nws paub hais tias tam sim no lub vaj loog nyob rau hauv, nws yuav tseem nyob ruaj khov txog rau tav li no los, vim yog lub vaj loog no nws txaus ntshai tshaj li uas cov yav tag dhau los. Txog txij mas tshau yim thiab tua tsis tau thiab txov tsis tau lawm, ces nws yuav tsum tau ceev faj tshaj li ntawm no. Ces nws thiaj li ua tib zoo ua ntag. Nws thiaj li nyob nyob, lawv thiaj li so so tau ib lub hlis txwm nkaus xwb. Ces thaum no Lis Tsheej Xeeb thiab Zoov lawv paub txog lub cov tub rog tshaj li, ces tam sim no ces lawv twb muab tso tag los rau hauv lub vaj loog lawm. Nyob nyob ua cas muaj ib tug tub rog tshaj li, nws cia li tawm ntsos tshis tshua twb los rau ib tag hmo lawm. Zoov nws yeej tsis tau pw, nws tseem saib nws cov ntawv tawm ntsos tshis tshua pem qaum tsev los. Thaum no Zoov nws paub hais tias tub rog tshaj li, nws thiaj li qhib kiag lub qhov tshais, tub rog tshaj li dhia hlo ntsos tshuaj los txawb ntsos tauj, cev kiag ib daim ntawv tuaj rau Zoov thiab daim thau tso, daim ntawv ntawm no yog daim uas peb tau txais. Nws thiaj li dhia ntsos tshuaj rov qab lawm. Nws thiaj li muab kiag los saib kiag ua cas yog ib tug nquab twb tsaug tuag lawm, uas tsaug los ntawm ib lub hnub qub uas cuam tuaj mus tsaug tu ntawm ib lub taub hau. Ces thaum no nws thiaj li muab kiag los saib kiag thuav kiag daim ntawv no nrov plawg tam sim ntawd thiab hais tias, nws saib kiag rau daim ntawv no cov npe lus nyob rau hauv hais tias, Hoov Tsoo Yej, saib xyuas koj tus kheej, tsis txhob ua pais quav, tsam lawv yuav paub txog, ces koj caj dab yuav tu ua ntej lawm. Rau siab saib xyuas soj ntsuam kom tau ntau yam heev ntawm no coj los pub rau kuv. Yuav txaus ua dab tsi, ib mais dua tom qab los nws tsis lig nawb. Tsis txhob maj tsis txhob tsawm, txhob tus yim rau koj lub peev xwm, nco ntsoov txiv huab tais cov lus. Sau npe Txhaij Tsoo Yej. Ces thaum no Zoov thiaj li xav zog, hauv qhov chaw no tsis muaj tib neeg ntxeev siab thiab los? Ua li cas xav tsis txog tias nyob rau hauv no tsis muaj tib neeg ntxeev siab tuaj nyob rau hauv no tau thiab? Hoov Tsoo Yej, nws yog tus tub rog uas raug xav tuaj no los? Txhaij Tsoo Yej paub hais tias nws yog tus txiv huab tais uas kav tswj lub nroog uas Mas Tshau Yem kav ntawd, tiam sis tus Hoov Tsoo Yej ntawm no, nws yog tus zoo li cas tiag? Nws tuaj tus zoo li cas tiag? Cas kuv ua tsis paub li. Ces nws txawm mus sab laj rau Lis Tsheej Xeeb ntag. Nws tuaj txog ntawm Lis Tsheej Xeeb nkawd lub qhov rooj, nws saib rau nram daim iav mus, ob tug tub rog uas zov uas Lis Tsheej Xeeb lub qhov rooj ntawd yeej tsis tau pw li thiab, nkawd tseem nyob nkawd zoo li qub. Ces Zoov thiaj li tias, Neb na, hu neb tus thawj coj tuaj, kuv muaj hauj lwm ntsib nws. Zoov thiaj li hla zog mus ua ntej lawm, nkawd thiaj li khob khob qhov rooj thiab tias, Thawj coj, muaj neeg xav ntsib koj. Lis Tsheej Xeeb nws qhib kiag qhov rooj, nkawd thiaj li hais tias, Thawj, ua tsaug zoo muaj lus ntsib koj. Thaum no ces Lis Tsheej Xeeb nws thiaj li kaw kiag qhov rooj rau, nws thiaj li ntsia ntxiag tuaj rau tom no. Zoov, nws zaum rau ntawm lub rooj twb tos tos Lis Tsheej Xeeb ua ntej lawm. Nws thiaj li cev kiag daim ntawv ntawm no thiab hais tias, Koj saib daim ntawv ntawm no seb nws yog leej twg li. Ces thaum no Lis Tsheej Xeeb txawm muab kiag daim ntawv ntawd nthuav kiag saib tam sim ntawd, ua li cas Lis Tsheej Xeeb pom cov npe ntawd tag Lis Tsheej Xeeb thiaj li hais tias, Muaj yeeb ncuab no los me kwv? Koj tau txais daim ntawv ntawm no los lawm thaum twg lawm? Kuv tau txais los puag ta no, los nws cov tub rog tshaj li. Thaum no Lis Tsheej Xeeb thiaj li tias, Tub rog tshaj li no los? Cov yeeb ncuab ntawm no ua cas yuav mus tshaj li ua luaj li? Thaum no ces Zoov thiaj li tias, Muaj teeb meem zoo li no lawm, koj xav tias peb yuav tsim nyog ua li cas? Ces Lis Tsheej Xeeb thiaj li tias, Kuv xav lawm hais tias cov yeeb ncuab twb muaj yeeb ncuab nyob rau hauv peb lub vaj loog lawm, ces kuv xav hais tias peb los yeej yuav tsum muaj mus nyob rau ntawm lub vaj loog thiab ntag. Tsis yog hais tias lawv muaj nyob rau ntawm peb lub vaj loog xwb, peb yuav tsum tau tso ib co mus thiab ntag. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, Tij laug, koj yuav ua li ntawd koj mas tej zaum nws yuav tsis tau na. Yog tias koj yuav tso cov tub rog tshaj li uas muaj zoo txuj mus, ces lawv yeej pom thiab lawv yeej paub tas lawm, cov tub rog yeej paub tas lawm. Tiam sis tias koj yuav tso cov tub rog dog dig mus, koj xav tias cov tub rog ntawm no xwb, lawv yuav tau hauj lwm dab tsi no mas? Ces thaum no Lis Tsheej Xeeb thiaj li tias, Cov tub rog tuaj tshiab yuav tshuav cov raug xav mus xwb. Cov tub rog ntawm no, kuv twb tso tub rog mus soj ntsuam tas lawm, paub tias lawv niam thiab lawv txiv yog leej twg tseeb tiag, tsis yog tib neeg ntxeev siab. Tam sim ntawm no 15 leej ntawd yuav tsum muab coj los sib tw. Yog tias leej twg yog tus tshaj li rau ntais, tso tus ntawd mus ntag, seb nws puas yuav txaus siab ua txoj hauj lwm ntawm no xwb. Ces thiaj li muab cov tub rog 15 leej ntawd tso los sib tw tau peb leej nkaus. Ib leej ntawd lub npe hu ua Txooj Liag no, ib leej ntawd npe hu ua Kub no, ib leej ntawd uas yog ib tug tib neeg twb laus tawv muaj hnub nyoog nkaws muaj hnub nyoog dua li ntawm 12 leej lawm, muaj lub npe hu ua Paj Vwj no. Thaum no ces qhov teeb meem ntawm no mas tsis yog tias txiv huab tais Lis Koob Tsheej yog tus tawm tswv yim mus, tiam sis Lis Tsheej Xeeb thiab Zoov nkawd yog tus tawm tswv yim ces nkawd tsuas muab qhia rau txiv huab tais Lis Koob Tsheej xwb. Txiv huab tais Lis Koob Tsheej no kuj txaus siab thiab ces nws thiaj li txiav txim siab ua li ntawm nkawd hais, xa peb leej tub rog ntawm no yog cov uas mus soj ntsuam pem uas Txhaij Tsoo Yej lawv lub vaj loog ntag. Peb leej tub rog ntawm no mus lawm ntsiag to, paub tias lawv tsis muaj teeb meem lawm. Tiam sis tam sim no Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb thiab nrog rau Tuam thiab Lwm lawv cov ntawm no, ces lawv yeej saib xyuas zoo zoo cov teeb meem ntawm no ntag, saib seb qhov twg yuav txawv txav xwb. Lawv txawm soj soj los txwm nkaus ib lub hlis rau tom qab tom no xwb, lawv mam li paub txog hais tias qhov tseeb tiag nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no, ib tug tub rog uas tu zaub nyuj zaub nees ntawd mas nws txawv txawv tag zog. Txhua txhua zaus nws mus tu zaub nyuj zaub nees mas nws yeej mus nws rau ib qho xwb, yeej tsis nrog cov mus ua tib ke li. Qhov ntawm no yog dab tsi tiag? Txhua txhua zaus uas nws pw mas nws pw lig lig tag zog li xwb. Nws yeej tawm tuaj mus tso zis tej no ntev ntev tag zog li xwb. Thaum no ces Zoov nws thiaj li xoom xaim tswm tsawv lawm ntag. Nws thiaj li qhia rau txiv huab tais Lis Koob Tsheej txog rau tej ntawm no, txiv huab tais Lis Koob Tsheej thiaj li tias tej no ces cia rau neb ob leeg, neb mam li saib xyuas xwb. Neb saib siab tau li cas ces peb yuav li ntawd. Ces thaum no Lis Tsheej Xeeb nws thiaj li xav zoj tias me kwv, ua cas qhov teeb meem ntawm no txiv huab tais Lis Koob Tsheej ho yuav tso rau wb no mas? Ces Zoov thiaj li tias tej ko los kuv kuj tsis paub thiab. Kuv kuj tsis paub tias yog ua cas txiv huab tais Lis Koob Tsheej ho yuav tso rau wb, zoo tas nkaus li nws yeej tsis tua ib qho dab tsi li lawm. Ces thaum no nkawd ob leeg thiaj li mus ntag. Nkawd mus soj soj tau peb hnub nkaus xwb, ua li cas mam li pom hais tias tus tub rog ntawm no nws mus nyob rau tom, nws mus tso zis nyob rau thaum lub sij hawm hmo ntuj ntawd, ces nws mus sau ib daim ntawv rau ntawm ib tus nquab ntawd, muab tus nquab ntawm no pov ya tuaj mus. Thaum uas pov ya tuaj lawm, ces Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb nkawd thiaj li siv nkawd cov txeej teg coj los mus txais tau tus nquab ntawm no, muab tus nquab ntawm no los, ces ua li cas tag kis kiag xwb, yawg txog rau nraum lub rooj vag xwb, uas lub rooj vag uas de zaub nyuj zaub nees ntawd, mas lub rooj vag uas de zaub nyuj zaub nees ntawm no yuav tsis yog ib lub rooj vag loj, tiam sis yog ib lub rooj vag dog dig uas nyob rau pem uas qaum vaj loog ntawd xwb, uas yog chaw tso zaub nyuj zaub nees ntawd es nws ev nkag los xwb. Mas lawv cov lawv twb mus lawv tas lawm, ces tus tub rog ntawm no nws maj mam lawv qab tuaj txog rau ntawd. Ua li cas twb sawv peb leeg thawj hauv rog nyob rau ntawd, nws pom dheev xwb. Ua li cas tus tub rog ua kiag ntej tias nws saib zoj yog tus thawj hauv rog Zoov ntag. Nws paub tias tus thawj hauv rog ntawm no yog tus thawj hauv rog muaj meej mom siab rau ntais hauv lub vaj loog lawm. Dhau ntawm nws lawm ces tsis muaj tus thawj hauv rog twg yuav siab, lub meej mom yuav siab tshaj li nws lawm. Vim nws yog tus thawj hauv rog uas muaj txuj siab rau ntais, ces nws lub meej mom txawm qis dollar li huab hwm tshaj li uas ob tug thawj hauv rog loj lawm. Ces thaum no nws thiaj li tias thov hawm koj thawj hauv rog. Ces Zoov thiaj li tias thov hawm koj tib yam nkaus thiab, tsis txhob thov hawm kuv zoo li koj ko. Ces tus tub rog ntawd nws paub hais tias tej zaum nws yuav thov txim yuam kev, tej zaum nws yuav hawm yuam kev rau Zoov lawm, ces nws thiaj li tias ua li ntawd. Ces thaum no Zoov thiaj li hais tias coj mus pe hawm rau koj tus thawj coj xwb, tsis tas yuav hawm kuv zoo li koj ko. Thaum no nws twb txav zaub tsuas tso tom ntej lawm ces nws hnov kiag thawj hauv rog Zoov lub suab hais li no, nws thiaj li ntses nkaus tam sim ntawd thiab nws thiaj li tias thawj hauv rog, koj hais dab tsi li ko rau kuv, kuv tsis nkag siab li. Ces Zoov thiaj li teg kiag los thiab hais tias Hoov Tsoo Yej, tsis txhob dag hais tias koj yog peb cov neeg, tsis txhob dag hais tias koj yog peb cov tub rog. Koj tuaj soj ntsuam tau tav li no ntuj, kuv xav hais tias koj yuav paub ntau yam ntawm peb lawm. Tiam sis kuv thov qhia rau koj paub hais tias tsis txhob tuaj dua ib zaug ntxiv lawm nawb mog. Rov qab mus tsev, rov qab mus rau pem koj lub vaj loog xwb. Mus hais rau koj tus txiv huab tais hais tias neb cia li rov qab yam dawb dawb do do xwb. Yog tsis li no, koj yuav tsis muaj chaw tawm. Ces thaum no Hoov Tsoo Yej nws thiaj li xav zoj lawv paub lawm puas yog. Nws thiaj li tig loo los thiab tias thawj hauv rog, koj pom xeeb ncaj tau ib tug thawj hauv rog ces koj lam tau los hais tej lus ntawm koj ib liam rau kuv. Koj twb tsis paub tias saum no puas yog kuv los tsis yog. Yog li cas koj thiaj hais tej lus ntawm koj rau kuv, kuv tsis nkag siab li. Thaum no ces Zoov thiaj li hais tias muab koj daim txiaj yuav phiaj los rau kuv saib seb koj lub npe hu li cas. Ces nws thiaj li cev kiag nws daim txiaj yuav phiaj ntawd los saib kiag ua li cas ho sau hais tias Pov no. Ces Zoov thiaj li cuam ntsov fwj rau tom no, poob kiag ntsov tauj rau tom av ntog rov las xwb. Zoov thiaj li tias tsis tau yuav zais koj tus kheej lawm, rov qab nawb mog, tsis txhob los lawm, koj los los koj yuav mus tsis tau lawm, kuv tsuas hais li no rau koj lawm xwb. Ces thaum no nws thiaj li xav zoj, ub, zaum no lawv paub lawm pob, yuav ua li cas txuas ntxiv. Ces nws xav zoj, nws los kuj tshaj li thiab nws los kuj tsis tshiab thiab ntag. Nws thiaj li tias yog lawm, nej twb paub tag ua ntej lawm puas yog? ces zoo thiaj li tias kuv twb paub tag ua ntej puag thaum ntej puag thaum ntxov lawm. Tiam sis kuv xav tias ntshai koj yuav tsum, xav tias ntshai koj yuav tseg, tiam sis txog niaj hnub tam sim no los koj pheej tsis hloov pauv li. Ces kuv thov qhia rau koj paub hais tias txij hnub no mus lawm tod, tig rov qab mus hais rau koj tus txiv huab tais hais tias yog nws tsum ces tsum xwb, yog nws tsis tsum ces peb ua tuaj, nws tsis txhob tu siab no ntag. Ces thaum no Hoov Tsum yeej xav zoj cov niag tsov tom no twb paub ua ntej lawm, ces tua pov tseg xwb ntag. Nws los kuj tshaj li thiab nws kuj tsis ntshai txog tus thawj ua rog ntawm no li thiab. Nws los kuj xav paub seb tus thawj ua rog ntawm no tshaj li npaum li cas. Yog hais tias nws sim tag tias nws kov tsis yeej lawm, nws mam li khiav xwb. Nws thiaj li txo kiag nws lub kaws tam sim ntawd lauj zog ntsaum nws rab qoom nrov seeb no dawb paug tawm los, ua rau tus thawj ua rog nyob rau nws ib sab ntawd thiaj pom dheev. Nws thiaj li dhia tshwm los lauj zog nws rab ntaj fiav nrov rheeb no ua rau Hoov Tsoo Yej ces nws nplawm nws rab tuaj thiab nkawd ob leeg thav ntaj los tib pliag zog. Hoov Tsoo Yej tib txiav ntawm rau tus tub rog ntawm no nws zam plaws dhau plaws tom no nws nplawm kiag rab ntaj nrov rheeb no ua rau Hoov Tsoo Yej ces thim plaws. Nws fiav laj tib ntag tom no tuaj Hoov Tsoo Yej thaiv nkaus tau nrov rheeb nws plaws ntag tom no tuaj rau tus tub rog nws caj dab nws zam kiag dhau plaws. Hoov Tsoo Yej lub ntsig nrov phooj rau ntawm yawg tus tub rog ntawd pov tshee rau tom no tau nrov phooj. Tus tub rog no thiaj sawv tsees tam sim ntawd tib tswm tus lub ntsig rov fwj tuaj mus ua rau Hoov Tsoo Yej ces nws zam dhau plaws. Nws thiaj li dhia tshee tom no tib laj nws rab ntaj tuaj, tus tub rog ntawm no nws thaiv nkaus tau nrov rheeb no xwb zoo saib zoj. Hoov Tsoo Yej ntsia tus tej dog dig li thiab. Hoov Tsoo Yej thiaj li tib tuam nrov phooj rau ntawm tus tub rog ntawd thub ncho rau tom ntej. Nws phoj phoj sawv tsees tau Hoov Tsoo Yej tib laj kiag nws rab ntaj tom no nrov vwg ntaus cua ntxiag tuaj mus nrov tshuaj rau tus tub rog ntawm no plab ua rau nws cev khaub ncaws ces tu kiag ib kab, tsis yuav tsaug to lub ib kab ntiv tes rau hauv. Ces nws thiaj li fiav zog tom no tab tom yuav txiav tus tub rog nws lub caj dab, tiam sis hnov rab ntaj nrov rheeb no ua rau nws thim plaws tam sim ntawd. Nws thiaj li tig loo los mus ntsia, ua cas yog ib tug tub rog nyob rau ntawm ib sab nws thiab xwb. Nws thiaj li lem loo tag los txiav ob peb ntaj rau tus tub rog ntawd. Nws rab ntaj txiav tuaj mus tus tub rog nws ces tsis tau thau nws rab ntaj li ntag, tsuas thaiv tom no thaiv tom no thaiv tom no nrov plhaub ntaj thav nrog yawg rab xwb. Thaum no Hoov Tsoo Yej saib zoj tus neeg ntawm no tsis dog dig li thiab ntag. Nws thiaj li siv tag npav zog tsuav tom no tuaj mus, tiam sis tus tub rog nws lauj zoo ntaj nrov seeb tawm plaws los txiav tib ntaj tom no tuaj mus nrov rheeb ua rau Hoov Tsoo Yej rab ntaj ces hnov deeg daws ho rau lees daws dua los pem uas qab qhov tso xwb. Lub ntsig nrov phooj rau ntawm Hoov Tsoo Yej ntawd. Nws hauv siab ces ntau nrov poog rau tom ntej, sawv tsees tau phoj phoj, muab kiag nws sab tes xuas kiag rau nws lub plab nws ua cas ntshav li ntshav lawm xwb. Nws thiaj loj zog nws lub plab saib kiag, ua li cas dub dub nciab xwb ntag. Nws thiaj li xav zoj cov txuj no yog txuj dab tsi. Nws ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsis suav xwb. Thaum no tus tub rog nws thiaj li muab kiag rab ntaj nrov rheeb no rau hauv nab thiab hais tias, kuv tus thawj ua rog tsis xav nrog koj tawm tsam. Yog li no los nws tias kom koj rov qab no ces koj cia li rov qab xwb. Yog tias kuv tus thawj ua rog hais koj tsis mloog lawm, kuv tus txiv huab tais yog tus uas los hais koj. Thaum no yog thaum uas koj mas rau txim. Thaum no ces tus yawg Hoov Tsoo Yej ntawm no nws thiaj li xav zoj tus tub rog ntawm no ces tshaj li luaj li thiab. Nws paub tias lawv yuav tsis tua nws, tiam sis nws xav sim me ntsis txuj thiab ntag. Nws thiaj li dhia tshee tom no tuaj tua kuv tua ciaj kuv ciaj, nplawm ob peb ntaj tom no tuaj tus tub rog ntawm no fiav ntaj nrov rheeb no ua rau yawg rab ntaj ces tu ntsho xwb. Yawg ces feeb dab rau tom no twb kiv tsis tau yeej ua li cas. Tus tub rog nws twb fiav kiag ntaj tuaj tsuav nrov fwj ua rau nws lub tsho ntawd. Nws hnav cev khaub ncaws tu zaub nyuj zaub nees no xwb ces to ntshua kiag los ib kab luam ntiv tes li ntawd. To ntshua kiag nrov tshej tam sim ntawd tus tub rog nws thiaj li hais tias, ntaj no yog ntaj koj txiav kuv tus phooj ywg. Thaum no ua rau yawg ces ntsaj qaws yawg tig loo los, tib fiav yawg rab ko ntaj ces tuav rau nws tes no tuaj rau nws tus tub rog nws nplawm nrov rheeb dhia tshee rau nrad, taw nkaus rau tsaj pas, rab ntaj taw nchuv rau ntawm uas Hoov Rooj Yaj tsaj pas thiab hais tias, koj lub tswv yim tsawg dhau lawm, koj cov txuj tag li no lawm xwb los? Thaum no Zoo thiaj li txav zog los thiab hais tias, cia li khiav mus, mus hais rau koj tus txiv huab tais tias yog nws tsum ces tsum, yog nws tsis tsum ces kuv ua tuaj, nws tsis txhob tu siab no na. Ces ua rau tus tub rog no nws cia li khiav tshij tshuaj rau tom hav khaub lawm, nws cia li khiav mus rau tom nws tus txiv huab tais lawm xwb. Ces Zoo thiaj li fiav tej tes peb cia li mus tam sim no. Ces thaum no Zoo li los kiag xwb, tus tub rog nws thiaj li hais tias, me kwv, koj txawm yuav tso nws mus li ntawd los? Tsis ua li cas tij laug, tej no xwb tsis ua li cas. Kuv xav kom nws tus txiv huab tais paub tias peb tshaj li npaum li twg, tsis yuav kom peb muab nws tus tib neeg ntawd tua. Yog tias peb muab nws tus tib neeg ntawd tua lawm, yuav ua rau nws mob siab thiab chim siab heev. Txog ntua rau qhov nws tuaj tawm tsam peb los kuj muaj, tiam sis yog hais tias peb muab nws tus tub rog ntawm no phem ua rau nws khiav rov qab zoo li no xwb, kuv xav tias nws yuav txaus ntshai dua lawm. Zoo kawg tij laug, koj lub tswv yim mas tshaj li kawg nkaus li, tsis dog dig kiag. Es noj qab nyob zoo na mog, noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus. Li Tsheej Xeeb ntu 87 los kuv kuj muab tham tham tau lawm ib nyuag pliag zog no lawm thiab. Yog li no no, thov coj caw rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog txuas ntxiv Li Tsheej Xeeb ntu uas 88, seb kuv yuav muab tham tau txawv, lom zem thiab txaus ntshai zoo mloog npaum li cas. Seb tam sim no Hoov Rooj Yej nws mus txog ntawm nws tus txiv huab tais seb ho yuav txaus ntshai npaum li twg, seb nws tus txiv huab tais yuav qhib tsov rog li cas nrog rau txiv huab tais Li Koob Tsheej. Thiab tam sim no Li Tsheej Xeeb tau txais lub meej mom uas yuav qhib tsov rog lawm, seb Li Tsheej Xeeb nws ho yuav ua li cas mus txuas ntxiv, seb nws ho yuav txaus ntshai los mus npaum li twg, seb Li Tsheej Xeeb puas yeej muaj tsab peev xwm uas yuav sau tau lub teb chaws ntawm no coj los yog tib lub, es los koom tib daim av, koom tib tus txiv huab tais coj, seb puas yeej muaj tsab peev xwm yuav tau li ntawd. Yog li no no kuj thov txim rau ntawm nej tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus uas tau ib lub sij hawm no los kuv kuj tsis tshua muaj caij muaj nyoog thiab ces kuv kuj ncua tau ntev ntev lawm, los txawm li cas los kuj thov txim rau ntawm nej tsoom phooj ywg thiab. Kuv kuj tsaug rau ntawm nej cov phooj ywg uas nej nrog kuv mloog mloog los txog rau lub sij hawm thaum kawg nkaus no, muaj lus zoo siab thiab ua nej tsaug. Yog koj tus phooj ywg uas los tshiab tshiab no los ho thov pab nias lub tswb pub rau kuv thiab. Es muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ntawm nej tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Peb mam li sib sau qab tau li mloog Li Tsheej Xeeb ntu txuas ntxiv uas yuav los sai sai tom ntej tom no lawm ntag. Mas nyob zoo nej.